Eh, urang lah bi ka apo, ka sawah. Sawah awak dak baompang lu doh. Ah. Nah, kan baru tu lah batanam. Iko alun lai. Bukan caliak aia bunyi. Nah, ini lai kodang sana. Nah. Nah, yo. Baru alun lai. Wah. Utang tu dah, awak lah kurang aia. Awak lah mulai ka tanam. Awak bukan mangangkut payak sawah. Ih, ka bapangku sawah sano mah. Kau nak maliang sawah. Lai. Oh, bompong, bah. Eh, Lelo. Ko dek bompong ko? Ko lo jaleh sawah den ko ko? Iyolah, kini tantu sawah koledor. Ko nan ka didak pusako tenggi den ko, Lelo. Awak babuek salamo apo piti dirondam dalam ko. Eh, bontian lah lu lah. Apo ka bontian? Jan diapon sawah ko, Cik. Ko sawah ko, roto pusako tenggi den ko kan. Oh, dongan lah, saya mangecek lah. Lai dah dongan, cuma caro tadi dak lomak dah. Mungkin lampau awik salamo ko lah, dah ado nan mambuek ko kan. Iyo, Lelo, memang iyo. Apo lah kini tahu dia mamak ni. Dak ado nan ganggu-ganggu dah salamo ko, salamo mamak den iduik jo amai den, dak ado nan ganggu dah, Lelo. Apo dek laki, kini dek Lelo ko mangku ni dak? Beledor nan mangganggu. Lawik salamo ko lai basilau sakik, lai baapo? Iyo. Dak saniniak jo niniak beledor ni. Kecek induak sinan di lain. Ha. Abih ko datang dari, nan ditanyo nan tidak-tidak awak di. Mamang ko sakik sawah taradai. Den dak pernah den jawab kecek amai ni, itu lah caliak dia. Eh, bontian lah lu. Dak ambo dibontian, piti lah banyak dalam ko. 30 amai tu rondam ko. Dalam ko. Ah, basosi, basurek. Ah, apo dia? Sakik lah bacoliak. Lah bacoliak. Dak ado nan coliak, apo nan coliak? Ambo bitu dia lah tumbuah lah mandapek tu lah awak, eh. Dah 52 tahun nan pulo pe babuek siko, kini den tanah wala. Den pusako tenggi nan ka manjok lah lo. Tak ado pun ka batawin. Dak ado lah lo ni. Ontian lu. Kudamu ka tanah. Ambek lu, tawin lah, den kamanakan kami dah lah. Eh, tibo lah kamanakan, eh. Ambo ka dagek, eh. Riki namo. Ah, bagak lo paminum. Bacokak pulo. Baliak manjaro, batua tu ka lawan dah tu. Bacubo lu ni, mulo, mulo ka dagek ni. Aja namo kau. Ha. Dak umur dia. Mulo. Ah, caliak, caliak surek ni, bulu ni. Yo tadi surek lah, kan mambuek surek ka dalam sawah ni, Kang. Ayo, caliak surek ni lu. Sapo nan ado di lamari hitam ni? Datuak Galedor nan dulu manangan ni, manando tangan ni. Dak ado dah ni. Nan ka manjawek, ka manjawek. Eh, lai jaleh nan sajarah adat Minangkabau. Giriak-giriak tabang ka sasak, tibo di sasak mancari makan. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka manakan. Apo dek kamanakan gontia? Apo dek laki ni kah? Salamo lai tantu di mamak. Iko ni sawah ko alun ni, eh. Nan ka Datuak Galedor nan dulu ni nan manuko. Ah, kini bitu lah lo. Kito buek lah paretong di rumah, dak amuah. Dak ado paretong di rumah, nan sawah ko tatap den buek. Dak bisa lah. Pokok pikiran tu gondam lah lo. Ha. Kini bitu. Kok ndak ka baadu-adu kamanakan tu jadi ja. Eh, mangkak-angkak namo anu, Bang. Eh. Mangkak-angkak namo. Ya, manangguang kamanakan tu, apolah kaduang kamanakan, nang lai kurang kalau nak kuat, golongan tadi. Kok layang dek, jopi kamanakan nang di apolah. Kamanakan nang manggan. Untuak angkik badan ko, ye, mungkin tangan galebor se. Ah, iya. Tangan sore ni bongkak, kena bongkak. Assalamualaikum. Mak! Eh, di rumah, Mak, ah? Mak! Eh, di rumah, Mak, ah? Masuak, ya, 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 ya. Eh, lah, ino suaro, Mak. Apo ja? Masuak, ya. Masuaklah. Ya. Weh. Apo ja, Mak? Eh, oh, tidak kelihatan. Kita ni, lah bongkak, lah sakik kaki, Wak, ya. Ado apo dek galedor, eh? Eh, dipukul dek. Tangan ni, Wak, apo dek? Alih sorang galedor nang ni, Mak? Lai sorang inyo nah, dek. Itu. Sawah yo lah. Yo, sawah yo ni. Sawah yo lah, yo mamak sangkukin. Ha, tu? Ah, tibonyo malarang. Manggolang buek di awak tu. Ha, tu? Jadi sawah ni awak e bubuek di, pokok tu apo sakik. Minum apak sakik sini. Ah, tu apo ndak ah? Eh, bak pujanakan ni lah, lagu di sawah ni lah. Bapiti tu dapek e nanti. Nyo sawah uwo tu galedor tu. Ha, dek langsuang-langsuang main tangan ni, bak apo nyo nak kena. Kalau roto ko, iyo jatuah ka anak nak. Iyo, bau maomeh awak dulu mah. Iyo, itulah, kalau ragu buat, ya, kalau lah sakik, ya, ragu buat manjawab apo ni, ya, bak apo, ya, kena. Manakan ni, manakan ni, losen. Lah, bak apo caro tadi. Lah, litak apo, ya, awak lah, kena, ya, kena tangan lo, dek, angkik badan tu ni. Ado itu doh, Mak. Boleh. Pokok bisuak kito ka sawah. Ah, kito pangku sawah ni. Apo tajadi, tajadi lah situ. Bakubu, bakubu tu dalam sawah ni bisuak. Iyo, kok. Babiak-biak dulu mah, baomeh-omeh dulu mah. Kok bitu ndak nakannyo ambo lah manuruik ni, mamak ko lah tuo, yo dah nakan ka malanjuik. Ndak ado, ndak, ndak umua di, badiam ado ko, ke? Amak roti lo ini. Kalau sakik dak tontu dibaco, ha. Eh, pokok bapo kito ka sawah bisuak. Kito pangku sawah bisuak lah. Ndak bugai ni. Yo. Yo, mak, ka kilo masuak. Yo, jalang masuak. Ah, jadi. Utang lah bajadi lo di sawah. Inyo-nyo rendek lelo. Dirogui rendek. Itu kamanakan-kamanakan tu nyo. Mamak itu nan indak ke. Ni. Assalamualaikum. Mak. Oh, Mak. Eh, di rumah, Mak. Ah, masuak, Mak, ah. Eh, nakan. Ya. Oke, Dik. Iyo. Tu. Ah, iyo. Apo, Mamak? Dapek carito ambo, eh. Iyo. Bakalusuak Mamak di sawah tang jo siapo, kak? Itulah jo anak mandiang, ah, ha. Ha, tu nah jo namo lelo ni. Di bapon, Mak, deh? Eh, di dangkuang, pola bungkak. Pola Eh, Mak, ko lah lalu-lalu awak ampak deh, mah. Yo, dek itulah, tak tantu Soden dulu penjaro dek. Yo lah, idan nan sabuik beko tibo kamanakan nan kalua di penjaro, wah, lo den. Atau apo je? Eh, tu diminta kito dek kan, gitu kini, wah. Ah, babolah kamanakan ni je, sasamo kamanakan je. Nyo ado Ujang, cek namo Ujang Epen Caniago, antah apo namo ka. Ko yo naiak asa namo nan manangan cito mamak nan kanai tangan urang. Dak bitu lah. Bisuak kito turuik nyo ka sawah. Ah, kito jadian satunggal. Dak ado haroto dari Minangkabau nan tuan ka anak, dari mamak ka anak, dari lah. Iyolah, iyolah, moto urang ka lelo di. Ah, iko roto pusako tinggi kami ko, kan. Untuang batu mambonong untuang sabuik, ah, mapuang sok di situ. Ah, situ jo deh, ah, ko. Ah, ko nan ka maju dulu sok, deh, Mak.